Ben o şehri sevmiyorum. Orada yaşayan insanları sevmiyorum. O şehrin kokusu insan üstüne siner. O koku bir kere sinince kırklansan da fayda etmez. Beni senden, ailemden hiç kimse ayıramaz. Ne başka biri, ne başka bir şehir. Hiçbirimiz başkalarını zannettiği kişiler değiliz. İnsan birine yaklaştıkça ancak onu tanıyabilir. Oğlan İstanbul'dan ayağını ipek gibi güzel bir kız keser. Peki ne istersin anne? Bu konağa bir gelin getirmeni, kök salmayı, evlenmeni isterim. İpeği istiyorum. İpeği gelinim olarak görmek istiyorum. Ya sen hiç vazgeçmez misin? Böyle her fırsatı değerlendirecek misin? Beni tanımıyorsun. Yani henüz. Benimle evlenir misin? Sanma ki benim gelinimsin. Günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın. Esma Hanım, ben Faruk'un karısıyım ve bu da bana yeter. Eğer bir gün benden çekip gideceksen kimsenin sözü için değil, kendini gözlerimde göremediğin için git. Sen hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Ben annenle senin savaşının bir parçası olamam, anladın mı? Birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi görünce o da anlayacak. Ben, Osman, Murat, biz ne zaman senin oğulların olacağız anne? Sen Esma Bora'nın gelinisin. Annemle dahil bütün kardeşlerin sorumluluğu bende. Bunu yazılmamış bir kanun olarak düşün. Peki ben, beni nerede görüyorsun bu resimde? Anlı şanlı bir düğün yapacağım. Hem de çifte düğün. Anne sen ne yapmaya çalışıyorsun? Fikret İpek'i seviyor. İlk evlatsında kendini her şeyin sahibi sanma abi. Ben de Bora'nım. Biliyorum konağın hanımı olmak istedin hep. Göğe merdivende dayasan Süreyya'nın gerisinde kalacaksın. Hem de sevmediğin bir adamın karısı olarak. Sen artık Bora soyadını taşıyorsun. Ne oluyor ya Bora'n olunca? Ne oluyor bana söylesene. Benim hoşlanmadığım şeyleri yapamazsın. Ben senin kocanım. Nerede olduğumu bilmiyorum. Kiminle evlendiğimi bilmiyorum. Bizi bulamaz. Eli kulağında. Çat diye dikileceğim karşısına. Süreyya!